Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mukutionera masana wano ndine Brian Banda kukulankhulani kuchokera mboma la Lilongwe Masintha ground kumene tili pano moyitanidwa ndi chipani cha UTM. Nyimbo zikulakatika pansizi amayi a UTM kuimba pano msonkhano waukulu wa chipani cha UTM umene Dr. Dalitso Kabambe amene ndi president wa chipani chimenechi afika kale malo ano. Ndili ndi mzanga Kathe Maulidi. Msonkhano wa mphamvu ukuchitika pano wa Kabambe pozindikira kuti papatha masabata awiri odya zake alibe mulandu alipo mpando. Ndipo masiku Brian akanali fresh nditha kunena kuti patha sabata imodzi yokha Michael Usi imodzi Michael Usi nawo alipo mpano. Msonkhano wawo unalo zakhazikitsa chipani chimene akuti ndodya zake alibe mlandu, koma kwambiri zolankhula zomwe zidalankhulidwa pa msonkhano umenewu zinali za UTM. Analankhula kwambiri za UTM. Izi ndikunena kuti ma speakers ena amene anali pa msonkhano komanso ausi eni nde zimenezi ndithu zikhala kuti zodabwitsa kwambiri kuona kuti pangotha wiki imodzi ena analipo mpano amakamba za UTM yonso nkubwera pano. Ndi amphamvu bwanji lero kuno Brian anthu afika ndithu. Naonanso anthu ena nthawi ina kanali atangoyimayima kunsewu, anali kunsewu, koma momwe amabwera akabambe ndi mayi akunyumba kwawo anthu ambiri awalondola kuchoka kunsewu. Anthu ena amene anayimayima kunsewu awalondola ndithu kufika pamalo ano. Nde ukaona ndithu kumbuyoku pamalo ano pabwera anthu. Udalipo mpano sabata yatha? Ndinalipo mpano sabata yatha. Solanga lotsatira loti ukuona bwa? Mufuna mutabenka. Ukuona bwanji? Ukuona bwanji? Ndi kuti mufuna munditabenka. Ine kwanga nkufunsa udalipo mpano sabata yatha. UTM yabwera pano. Ukuona bwa? Zikusiyana. Ndingoyankha choncho kuti zikusiyana. Sindinena kuti achuluka anthu ndipati kapena anachepa mpati, koma yankho ndiloti zikusiyana ndithu. Namba. Tisiri ndokha tilinso ndi bambo Wanda Msisha tinawo pompano munthu wamkulu watuluka. Munthu wamkulu watuluka. Ndimafunsa Kathe kuti adalipo mpano sabata yatha. Chifukwa daliso zina pano zochitika pano. Odya zake adali pano. Ndiye tsopano UTM ili pano. Ndiye ndimafunsa kuti wayiona bwanji, ukuona bwanji? Ndiye akunena kuti usanitape mkamwa. Tiyambire pamenepo ndinu andekuza mwana. Ineso kuna libego. Akuni mna kutalibe? Nona ngati mna tingombera kaipemphero. Sonkhano mene timanena kuti tichiteka ibata timbereka ipemphero. Zofunikira Malawi ndi dziko lokuti limaupa Mulungu. Ndi zinthu zathu timasogoza Mulungu. Tikoza kusiyana zipembedzo koma timakhulupirira kuti kuli Mulungu. So zimakhala zofunikira. Tibwerere ku nkhani ichi. Ndimanena kuti ndinalipo ndine nosawiri kunalibe. Sanabwere. Ndaliko ndine sanabwere. Nde mwina kungosiyanitsa Brian. Nthawi imeneyo kutsogoloko momwe ukuonera kwadzadza kwakungana kutsogoloko akuluakulu achipani aperekeza president achipani chozakhala nawo. Ndi anthu oti ambiri tikwadziwa, tikuona Kaliati ali kumene kwa Bright Kawaga, director of elections UTM ali kumene, tikuona Felix Njawala publicity secretary ndi akuluakulu ena ali kumeneko. Zikusiyana ndi msonkhano umene waudya zake chifukwa kutsogoloko kunalibe akuluakulu amene amalawi ambiri akwadziwa. Ndinayankhulaponso zimenezo. Analipo ndi anthu owatsatira, panalinso secretary general, koma sinanga ndatsopano anthu sitikwadziwa. Komanso kutsogoloko sikunali kuti timu yokungana kuti akuluakulu awaperekeza. Ikusiyana koyamba kukusiyana pamenepo. Komanso organization yake ya zinthu ikusiyana. Kudya zake kumaoneka kuti ndi zinthu zoti akuyamba kumene zikusiyana ndi momwe zilili pano chifukwa olonga kale zomwe zinkachitika ma speakers anali kochepa, koma nthawi yambiri
anthu amadandaula kuti bwanji kwangokhala ngati mwambo wa magule chifukwa ma speakers analipo ochepa ndiye kunali kuti msonkhano tikanangoendera kuti momwe timayendera misonkhano ina ndoti msonkhano kanatha in 30 minutes koma to buy time kunali magule ambiri ndiye zinafika poti anthu enaso atopa kuti kodi bwanji tikungoona magule ndiye kusiyana kwake nditha kunena kuti kunali kwachonchoko amene anali munthu wotukalankhula amene ali odziwika anali amayi Usiyeni si zinali zoti momwe kumakhalira misonkhano ina kumaona kuti pali akalambula bwalo oti akufikaso ndi mphamvu asanadzutse mwina kwa msonkhano chifukwa ibe na secretary general zinali zosiyana. Nimaona ngati kuti tineneza UTM kuno mwina tikoza timakamba nkhani imeneyo chifukwa chonena zoti msonkhano umene uja unali oti kunali lonje oja zaka chemani koma anakhazikika kwambiri pa nkhani za UTM so timapangalireti kuti msonkhano wangochitika a week ago koja zake koma anakamba nkhani zambiri za UTM including the vice president himself anayankhula kwambiri nkhani za UTM and tikuona so UTM yo ikubwera pano ndi zinthu zoti zina zake kundani. Yeah, but I thought kuti maybe titha kuti anthu akumakamba zimenezo zibe ntchito zofunikira ine adifa ndikuona ngati zofunikira kwa munthu sumati anthawi ndi zinthu zokuti zinapita ine ndimaona chimozimozi historia njofunika comparative analysis ine ndikususana nanu nthawi yambiri tikambe zimene zikuchitika lilusi ifa zina zimangoyedwe sitingakambeza lero za TPP panopa timakamba za MCP ifa nimekula timachita compare zachito yachi timachita compare zopanda ntchito ndikuona ngati kuti tibwerere zizizi kuti kodi lero pakuchitika zotani zinazo ndi ndale lero likuchitika misonkhano ya MCP azikunena anthu kumene kuyanjani ndeno client tendimbebesere zinazi ziti zaisa nthawi hayi komabe nditsutsane naye wantu kutsutsana ndule ineso ndikutsutsana naye bandale umachita compare kumene kuti kodi ukuzikuenda bwanji ukuzikutani nde ndalezo zimenezo chifukwa ndale ndi mpikisano komanso ndimanenera kuti nkhani yomwe ndafotokoza ita kuti awawa kubwera kudzachitisa msonkhano pano sizingakhale kuti mwina anakonza kalekale kutha kukhala kuti UTM aona kuti anali pamenepo amtima kuchotsa mapazi nafe tupita pomwepo koma atiyani tikambe mundale mapanga choncho kuti mukamve kumene kula MCP mona azikamba zimene akulephera nzawo pano paso anenaso mwinaso zimene zikufoka zina so for me ndikuona ngati nthawi yathu ndiyochepa let's invest it where it is necessary zinazo furso lachiwiri lakuti mukuiona bwanji UTM mumpikisano umene UTM tikatengera zisankho zimene zinachitika in 2019 inakhala pa number 3 so ndi chipani chokuti munthu sungangochinena kuti iyayi chipani imechi ukuti utchule zipani zikuluzikulu muziko munomo UTM itchulamonso chifukwa chokuti yes idapeza phungu folo mwina mu chisankho chimene chinachitika chicha koma inapeza mavoti ochuluka in terms of over 1 million votes yes so si chipani ayi amalawi 1 million kuvomerezana nanu abwana kutanthauza kuti ndi and even zinthu zina zikuluzikulu zimene zimatchulidwa mziko munomo amazinena ndi UTM so you can see their impact and panopa kwaona uonabe kuti ndi chipani chimene chikupanga gain momentum pamene tikupita kuzisankho adaliso kabambe akuoneka kuti mafuta muthanki ali mwambiri sakutopa ali kuzungu ababa ndi mwamba yankhula nozomveka iya ine ndimankhula zomveka nthawi zonse kodi tu inu ndine sindingagwirizane nthawi zonse kususana ababa yamba yankhula nozomveka ano akulankhula bwino anenani za mafuta adaliswa kabambe mafuta muthanki ali mwambiri akuyenda pena paliponse kupereka uthenga kwa Malawi kufunikira kuwauza Malawi kodi inuyo mupanga zotani ndezimene Amalawi afuna Amalawi ambiri afuna kuva kodi zikoli lilowera kuziko nde munthu amene uli ndizo yankhula ukuyenda kuzipita kwa Malawi kukauza pafupi chifukwa Malawi ali ndi mafunso tiziyankhulana tizifusana zinthu kodi amene muli mbomamo mupitire kukhala mboma chifukwa chani amene ali kunjawa alowe mboma chifukwa chani Amalawi akamene atauze zogwira mtima ndamene atagwirizane naye chabwino khanga ndi msonkhano wayamba your final thought pa nthawi imeneyi tisadapereke kuzinja ukwaona bwanji akabambe ndigwirizane naye wanda kunena kuti akabambe sakupuma sakugona every weekend mkati mwa wiki akuyenda Malawi yonse ino ndi munthu woti wachilimika kufuna kugulitsa mfundo zomwe ali nazo kuti Amalawi pa 16 September pano akasowa chonda mizira
akwapatsa zomwewo akonza kuti azapangira Malawi ngati atasankhidwa kukhala president. Malawi pa 16 September ndikuona kuti akhala kuti mfundo za Kabambe azimva ndipo apanga chisankho nthawi imeneyi. Ayenda kwambiri ndipo kampeni apanga nditha kunena chonde. Tikhala ndi zokamba zambiri msonkhano ukatha koma ndikuthokozeni kwambiri. Nathokoza ndithu banda. Tionere kuti pano msonkhano wayamba tsopano tikuperekeni kusanjaku kumene mulendo olemekezeka Dr. Dalitso Kabambe komanso akuluakulu achipani cha UTM akuchititsa msonkhano pano amene akutsogolera mwambo ndi bambo Khwezi Msusa. Tikuperekeni tsopano kusanjaku kuti tikutsatire msonkhano umenewu. Tili ndi zambiri zokamba msonkhano umenewu ukatha. Musatalikire. Ndine Brian Banda pano pa Kanema wa Times. Nditaneno wa Chinyamata, director wathu wa youth olemekezeka Fredo Kalua kuti ayankhule pano pa Masintha. Fredo, nthawi yako. Inde wakoma ndi kuno, wakoma ndi kutiko, dziko lonse nsanje tuchitipa, wakoma ndi kuti ulemu yo excellence Madam First Lady atsogoleri osanduza kuti ndisapereke maulemu. Ulemu kwa nonse anyamata, atsikana, azimayi amene mwabwera pano. Muli bwanji? Wakoma ndi kuti azimayi mwachena. Ndikazaona women for change. Ndimafuna mundithandize kuimba nyimbo ina yake. Eti azimayi zitheka? Ka 2 minutes, right? Mbuye menyeleni nkhondo inu, mbuye. Mbuye menyeleni nkhondo inu, mbuye. Bandeka sindingati ilipana alidisida so Mbuye menyeleni bandeka sindingati ilipana ndisa alidisida so Mbuye menyeleni. Zikomo. Osaopa, osafoka. Ankaona ngati chipani cha atatu mukuziwa eti? Chipani cha atatu chilipo. Ndeno mukuziwa chani? 1983 pa 19 October ku Mozambique kunagwa ndege. Ndege imene munafa mtsogoleri wa ku Mozambique dzina lake Samora Machel. Atamwalira Samora Machel anamwalira ndi anthu 12 achipani chake. Tikumvana eti? Anthu angati? Bene nakwera ndege pa 10 June muchi. Tangoganizani. Bwana janali ndi anthu di okukira nawo ntchito. Sichoncho eti? Ndiye kukhaleso achipani. Mu ndege muja mukhale kuti Anjawala anali muti? Aliata anali muti? Akambala anali muti? Amakonda anali muti? Maona mene zinapwetekera eti? Komano muziwa chani? Chipani cha Samora Machel zina yake nali Frelimo. Tamvanado eti? Frelimo. Kuchoka nthawi imene mpaka lero li ku Mozambique Frelimo yalamulira kwa zaka 50. Tililonse eti? Yalamulira zaka zingati? 50. Ndi Samora Machel ndi gulu lake amati akayima pa msonkhano amati aluta continua aluta. Tamvanado eti? Ena numadabwe focha ndi timogota aluta. Tamvanado eti? Timaziwa kuti tsiku lina lake. Tsiku chani? Lina lake. UTM tizalowa mboma. Mene tikuonera ifeyo. Ndi Dr. Kabambe. Tsikulo ndi 16 May. Koma tizalamula zaka zingati? Tilitose eti? Ndi ndikamati aluta continua aluta. Mukamayankha muja. Pachiyambi panali chani? Mawu. Bible matero eti? Pachiyambi panali chani? Mawu. Mukamamuyankha aluta continue uja. Muzikhala kuti mukuchitsimikiza kuti tsiku lina lake tizalowa chani? Boma. Koma tikazalowa sitizatuluka mu zaka 50.
sitizatuluka chifukwa choti tizapanga mphulupulu koma tizapanga zoyenerera ku dziko la Malawi. Tamvanatu eti? Aluta continue aluta. Aluta continue aluta. Osaopa. Osafoka. Kwakoma ndikutiko. Kwakoma ndikuti. Your Excellency, if achinyamata tipambuyo pano 200%. Achinyamata amanoti sitimalembesa koma chaka chino achinyamata ambiri taisesa tatani talembesa. Achinyamata ambiri Your Excellency amene mukumaona. Tikati tikambeza ntchito ndizosowa kale. I think aliyense akambapo kuti ntchito zikusowa. Koma even ngakhala amene Excellency masalari ake amakhala kuti ndrama ija ikumatha munthu asanayilandire. So wapa ntchito opanda ntchito nyamata ku Malawi kunoko Your Excellency tonse tikudandaula, tonse tikulira. So timakhaso tikumanena kwambiri misonkhano moja kuti mavuto ambiri amene anyamata timakumana nawo amakhuzananso ndi azimayi athuwa. Azimayi wasi anyamataso makomo mumbuyomu. Azimayi anyamata ambiri makolo athu ndi amenewa. Ndi mavuto anyamatachi ndi chimozimozi mavuto so azimayi. Your Excellency kuli nkhani ya nifi. Nifi ndi tamba kuimva kwa zaka tatopa nayo. Makwalala mulo mageto mupalibe lo nyamata mmoza amene ngamuloze kuti anapindula ndi nifi. Kapena mwina kumene muchokera ali kwapindula ndi nifi. Panopa nifi no yasanduka chukhanga kuti chida chimene akumayoza mashado a MCP mageto mu makwalalamu. Akumango alemba anthu kuti kubwera ngongole bwera ndicholenga chokuti pa 16 anthu akopeka avotere. Koma chilungamo chake achinyamata ku ntchito 0. Wapeza ntchito imakhalabe 0. Koma business 0. Maluso tilinawo anyamata. My ideas tilinawo komano kuti poyambira Your Excellency. Ndi ife ndi chikhulupiriro ndi ukadala olwanu. Tikalowa mboma Your Excellency achinyamata chonde titsangateni. Osaopa. Osafoka. Ndikucheza ndi Honorable Makonde anandiphunzitsa china chake. Ndisanafike kumeneko. Mwayiona kuti mmene anyamukire eti. Mukumbukira nkati chipani chatha 10 June mukumbukira eti. Tikuchokera ku Easter pompano mukumbukira eti. Bible moja Pilato anawuza kuti munthu ine ndampeza opanda chifukwa. Koma ndikupasani choice musankhe. Yesu kapena ndani? Yesu kapena ndani? Baraba. Ife UTM ndi palibe ngati na mizire. Taesesa. Malawi taipasa solution. Sichoncho. Mukumbuka nthawi makandolite misonkhano ya memorial chamatinena kuti Mungu kamba za SKC simukamba mfundo. Mukumbukira? Mumamvera misonkhano azipani zina. Alipo amene akukamba mfundo posa UTM. Alipo amapereka mayankho amavuto a dziko lino kuposa UTM. Afusa Yesu kapena nda Baraba. UTM so taipasa Malawi choice tamvanado eti. Yesu kapena nda Baraba. Pa 16 May. 16 September sorry. Osaopa. Osafoka. Pa mapetopeto. Tiyankhulane ife tokha. Panali dolo wina wake wanzeru kwambiri. Ndi anakhala pa synagogue pa church. Atakhala pa church paja alisa mapito makamfusa mafuso yeye amango yanka. Alisa kapito kufusa mafuso yeye amango yanka. Wachikulire to amene eti. Ndi kunabwera Tiana. Story ino sambiri mukwiziwa. Kunabwera Tiana. Anthu anambo thamangisana aje ayawa ndana msamvere akutisokosa. Ndi ujanani akuti Lola Tiana tizani tidze pa ine. Khani meme ukumbukira eti. Lola Tiana tirani tidze kwa ine. Ndi kanabwera kamwana kamozi kanazafusa kuti kanali mbalame mmanja. Maona? Muona mkono wanga weti? Mbalame mmanja. Anafusa achikulira nzelo kwambiri. Mbalame ndi yakufa kapena ya moyo. Mwalimva fuso leti? Mbalame ndi yakufa kapena ya moyo. Ndi anthu anambomuza mkulu chetamwe tinakuzani ana abu ya lusani. Tinakuzani ana asabwera kufusa mafuso ofoira. Ndi mkulu janayankha. Mbalame ndi yakufa kapena ya moyo. Ati zili ndi inu. Kuti mbalame ikhale yakufa kapena ya moyo. Amazuwa kuti akanoti ndi yakufa ayiulusa.
tamvana rete akanena kuti ndi amoyo ayifinya ayitani ifa leno nonse amene mwabwera pano timvane rete 16 September tikuvota eti zili ndi inu kuti Malawi akhale wamoyo kapena utani wakufa zikomo kwambiri. Aitane a National Publicity Secretary yathu a Felix Jawala kuti atitambasulire kuti kodi Dr. Dalitso Kabambe ndi ndani ku nkhani za chuma zikomo kwambiri. Abandi nimafuna muwasiye kaya amenewo ndikhulupirira kuti nyimbo imene mwayikumbukira iti ikukumbutsani ndani nyimbo imene yakukumbutsani ndani imene Chipakira mwamba, chipakira mwamba, chipakira mwamba. UTM, UTM, tsogolo lathu, tsogolo lathu, tsogolo lathu. Dr. Dalitso Kabambe, Dr. Dalitso Kabambe pa 16 September, Dr. Dalitso Kabambe pa 16 September. Ndeti kanena kuti SKC ndineo SKC maikadala nyimbo imeneyi ndimafuna abale anga ndikukumbutseni kuti tinabwera pano pamene timakhazikitsa chipani cha UTM ndi Dr. Saulos Klaus Chilima, munthu amene anavomera kuti ntchito yokonza dziko lino ayigwire ndi mtima wonse, munthu opanda kaduka ndi anthu, munthu wachikondi, munthu opanda mwano, munthu osayankhula, koma ena sanaone zonse. Ino ndine tikudziwa zimene zinatani kodi zinachitika. Abwino samatani kodi samakhalitsa. Choyambirira ulemu wanu wa President Dr. Dalitso Kabambe komanso Madam Bridget Kabambe a First Lady kuchokera pa 16 September chaka chino mulandire ulemu wanu. Poti a Master of Ceremonies anena kuti maulemu akhale m'malo mwake, kuti m'malo mwake maulemu onse akhale. Atabwera Achilima adanena mwambi pano. Kaya mukukumbukira kaya? Mwakukumbukira? Mwambi umene uja? Akuti kukonza zinthu sikusintha mawanga nkhuku, koma kusintha chani chokodi? Nkhuku. Ndeto nsefe dziko lidafuna kusintha. Pofuna kusintha aliyense amabwera ndi maganizo ake. Amalawi adapempha ife achipani cha UTM kuti tipange mgwirizano ndi Amalawi Congress Party. Dr. Chilima sankafuna, amakana mgwirizano umenewu, ndipo adakanitsitsa. Adafika tsiku lina ponena kuti akuluakulu tasankhanani, achidanti Malunga ali apa akukumbukira zimenezo. Adakuwuzani Dr. Chilima, Dr. Chidanti Malunga, sankhani munthu mmodzi mwa inu akayime ndachakwera ngati running mate. Ine ndikuona kuti awa konze dziko lino. Ndiye poti Amalawi amatiuzabe tsiku ndi tsiku kufika ponena kuti anthu anayamba kuanena Achilima kuti ndodzi okonda udindo, munthu osadzichepetsa. Ndiye adati poti mwatero ndionetse kuti ndidzichepetse. Ndiye adadzichepetsa nkuvomera. Koma zinthu zayenda mdziko muno zimene ankanena Achilima ndi zaboza zoona.
mawu akulu akoma akatani kodi akagonera. Masanano ndabwera pano chifukwa cha mmene zinthu zikuyendera mdziko muno. Alipo akusangalala ndi mmene chuma chikuyendera ngati? Alipo akusangalala ndi mmene mitengo ya zinthu ili ngati? Pakadali pano aliyense amene ali dolo wasanduka kape. Madolo a bizinesi asanduka makape. Madolo odziwa kuyendetsa mabanja awo pa nkhani ya zachuma asanduka makape. Aliyense wangokhala kape m'Malawi muno. Madolo ndi okhawa akumanena kuti boma ndi lomweri chifukwa chokuti akudya za inu ndi za ndani kodi? Za ine. Koma aliyense amene amadya zache wasanduka kape. Chifukwa masanano tabwera pano kuti ndikuwuzeni alipo wina amene atakonze dziko lino kuti makape tonse tsopano tibwererenso kukhala madolo mdziko muno. Mmene zafikira zinthu pakadali pano ngakhale wapa ntchito opanda ntchito wina aliyense akukanika kuzifikira chifukwa chokuti chuma cha dziko lino chatani kodi? Chawonongeka. Yankho la zimenezo ndi munthu odziwa kuyendetsa chuma cha dziko. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni ichi. Tinali ndi president Apingwa Mutharika. Mzimu wawo use mumtendere. Chitsulo cha njanji. Munthu amene adagwira ntchito m'Malawi muno njala nkutani kodi? Kutha. Aliyense nkuvomereza kunena kuti awa ndi akamuna awa chitsulo cha njanji awa. Atatenga boma, atapambana chisankho time ya 2004. Chuma anachipeza chisakuyenda bwino. Chimene adachita nchiyani? Adayang'ana anyamata awiri odziwa za chuma mdziko muno. Dr. Gudo Malemu mzimu wawo use mumtendere ndi Dr. Dalitso Kabambe awa tili nawo pano. Anatenga anthu amenewa ntchito yawo kunali kufuna kukonza chuma basi. Ndiye iwo Apingu anapanga za economics, Dr. Kabambe za economics. Ndiye mizwanya imene idakhala pansi. Kodi tipange chani? Dr. Dalitso Kabambe na amene anapanga program ija imene tinkayitchula kuti subsidy program. Koyambirira adayipanga iwowa amuluza ali president. Atangochoka ku sukulu Dr. Kabambe anapanga program imene ija sankayitchula kuti subsidy, ankayitchula kuti starter pack. Panga program ya AIP imene ili panoyi m'Malawi muno ndi Dr. Dalitso Kabambe. Mupite mukafunse wina aliyense ku agriculture zimenezo akatani akakuwuzani. Ndi atatenga madolo amenewa anakhala pansi kuti chuma chiyende bwanji. Adapatsa Kabambe udindo wa budget director, si udindo wa ung'ono. Ndi udindo umene umagawa ndalama za boma. Tikamapita kuchipatala ukapeza mankhwala ndiye kuti budget director anayikako ndalama kumeneko. Tikapita ku sukulu kumakapeza ana athu ali m'mabuku ophunzirira ndiye kuti budget anayikako ndalama kumeneko. Tikakwanitsa kugula fertilizer uja wa subsidy uya ukanika pano. Abwana fertilizer wa subsidy yetu wa chaka chatha anthu akugula panopo. Kayayika mchimanga chouma chisiti kudziwa. Koma Kabambe amayika ndalama nthawi yake. Ndipo anthu ikamafika nthawi yogula fertilizer aliyense amatani kodi amagula. Mzwanya wake ndi umenewo. Ndiye Kabambe ali budget director anaonetsetsa kuti ma department onse akulandira ndalama mu nthawi yake komanso ndalama zokwanira. Ndiyeno mukudziwa inu tsoka lidatichitikira 2012 Apingwa Mutharika adamwalira. Apingwa atamwalira 2012 Kabambe adakakhala PS wina adachotsa budget director. Ndiye tinakhala 2012, 2013, 2014 tinaponyanso chisankho. Amene anawina 2014 ngati president anali a Professor Arthur Peter wa Mutharika. Atawina adayendesa dziko 2014, 2015, 2016 kuona kuti chuma sichikuyenda bwino. Atakhala pansi ku chipani cha DPP kukambirana. Adakumbutsa kunena kuti kumbukirani mkulu wanu adagwira ntchito ndi munthu wina odziwa za chuma. Nzawo wa Malemu Agudo Gondwe, Dr. Dalitso Kabambe. Takantengana amene. Ndiye anakatenga Kabambe nkuwabweretsa kukhala no governor wa Reserve Bank of Malawi. Tikati governor wa Reserve Bank mwina ndiyike mauwa muchiyankhulo chomveka bwino. Ameneyo ndiye mwini wake wa ndalama. Mwini wake wa ndalama chifukwa ndi amene amasayinira chani kodi ndalamayi. Mukakayang'ana inu ndalama yathu ya dziko la Malawi ya 2017, 18, 19, 20 mukapeza kuti amasayina Dalitso Kabambe. Awa ali apa wa president athu a UTM. Iwo atakhala governor wa Reserve Bank nufunano fena akumafunsa mafunso.
Kodi akabambeyo ali governor ndi anapanga chiyani? Ndiye ndifuna ndikuwuzeni amayi ndi abambo, palibenso malawi muno adakhalapo governor ngati akabambe. Chilandirireni chamatipate mdziko muno kuchoka 1994 mpaka kudzafika lero zomwe adapanga akabambe, palibenso wina governor adatani zimenezo adapanga. Choyamba timati inflation, kakweredwe kakatundu. Akabambe adapeza kakweredwe kakatundu kali pa 42% mene amabwera 2017. Pasana chaka chimodzi adaisitsa inflation kufika pa 7%. Nchifukwa inu mukamakamba mati zinkachipirako zinthu, ankachipisa zinthuyo awali apawa Dr. Dalitso. Koyamba mu mbiri ya Reserve Bank kupanga profit kuchoka 1994 imangopanga malosi Reserve Bank ya Malawi. Atangobwera akabambe chaka choyamba 2017 inapanga profit 32 billion, chaka chachiwiri 60 billion, chaka chachitatu 65 billion, chaka chachifolo imangopanga ma profit sinapangepo chani kodi loss. Umene ndo katswiri wakabambe. Ndiye izo ngakhale zili apo ndikuwuzeni abale anga mmene akabambe amabwera 2017 anapeza sopo wa Ufresh, Nima, Azam ali pa 50 kwacha 2017. Ndiye ndikuwuzeni adamgwira sopo amene uchi amagwira mitengo yakatundu ndalama yakunja kuti isabagwedere isamauluke ngati avieta mmene ikuchitikira pano mwayi. Ndiye adayigwira ndalama mwana wa mmuna 2017, 2018, 2019, 2020 ali pa 732 kwacha ku dola. Mene amachotsa ntchito 2020 adaisiya ili pa 732 kwacha ku dola. Zimene zidapangitsa kuti mitengo ya zinthu Nima akhale pa 50 pochoka iwowa dzaka 4 anasiyanso ali pa 50 kwacha. Chimanga anachipeza chili pa 6000 kwacha, anachisiyanso chili pa 6000 kwacha. Cooking oil, mafuta ophikira, amaphikira zilumbuwa, mandasi, atondido ndi zina zotero, adapeza ali pa 2000 kwacha 2 liters. Sonzo kuti pa lita inali 1000 kwacha. Lero mafuta omwewa bwana anthu akwaniko kugula lero akudya zopanda mafuta chifukwa lita imodzi tsopano yafika pa 11000 kwacha. Zikuchitika Malawi muti kodi mommuno. Ndikamba izi chifukwa alipo bena amene tikamanena kuti Dr. Kabambe ndikatswiri sakumvetsetsa. Ndifuna kuti amene onso atani kodi amvetsetse. Pa 16 September yankho la dziko lino ndi munthu amene akudziwa chuma cha dziko mmene chingayendere. Federeza adampeza pa 18000 kwacha. Mene amachoka 2020 ali pa 18000 kwacha. A president mutangochoka inu 24 lero fertilizer munamsiya pa 18000 wafika 150000 kwacha. 60,000 akumasinda mitengo wiki iliyonse. Abale anga chaka chinonso kukhala njala. Ndikukamba izi ndi inu amene muli apa komanso onse amene akutionera. Njala yopanga. Chifukwa chani? Atenga ndalama zambiri kuika ku State House. 62 billion kwacha. Yongo yang'anira president maya ku nyumba kapinga malu zotero. 62 billion kwacha. Atenga 60 billion kwacha. Muione ndalama yete. 62 billion yoyang'anira munthu mmodzi amene tidantuma kuti akhale president. 60 billion yoyang'anira Malawi 22 million. Chimanga chimenecho adi makakagula nchamiyezi itatu. Zimene zikutanthauza kuti tikamafika mu September tizakhala kuti no anthu tayambanso kudya chitedze muchitadyera chaka chino. Njala iyi njopanga akufuna kuti nthawi ya kampeni adzibwera mchimanga nkumakugawirani kumanena kuti iwo angabwino akutipatsa chani kodi chakudya. Amalawi timalima tokha. Amalawi timadya zathu. Ndipo timadya zathu kuti tikhale anthu athanzi. Timadya zathu chifukwa sitifuna onyozeka. Koma akufuna tikhale anthu opempha. Panoto aliyese ndi opempha. Ukamayenda mtauni aliyese bwana. Kuchira ndi anthu amene amadya zawo zomwe lero sakudyaso dzandani kodi zawo. Ndi abale anga pa 16 September sinkhani yonena kuti tipange chibwana. Situ ukasankha malinga chipani. Situ ukasankha malinga mtundo. A president ndinali kudedza, ndinali kunchinji, ndinali kudowa, ndinali kunchisi, ndayankhula ndi anthu ambiri. Lero afika ponena kuti sakavoteranso chizolowezi. Kwambiri Central Region timati tikafunsa amati aife dazerewera tibavotera ati kodi tambala wakuda. Pano pa kunena kuti sapanganso zimenezo. Chifukwa mmene zinthu zikuyendera wa Congress naye akulira, wa DPP naye akulira, wa UDF naye akulira, wa UTM naye akulira, opanda chipani anzathu amboni acha samavota aja nawonso akutaniso akulira. Wina aliyense akulira ngakhale mizimunso ikutaniso kodi ikulira. Yankho lathu munthu amene angakonze chuma cha dziko lino. Munthu ameneyo ndani?
uyu tili naye apa Dr. Daliso Kabambe tisapangenso mistake imene tidapanga kumbuyo pomaganiza kuti tivotera chipani. Lero ambiri akuti ayi ife za chipani tazitani kodi tazisiya, akufuna avote kuvotera munthu amene angathandize dziko kupita pachani kodi patsogolo. Samaona chipani, samaona region waku southern region waku mpoto kapena wakuti ayi mavuto amakhala otani kodi ofanana. Ambuye akudalitseni nonse pamene tikuganizira ukavota kuvotera Dr. Daliso Kabambe tikonze dziko lino kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndiperekenso ulemu kwa Deputy President yathu amene muli pano ndi members onse a Central Committee amene muli pano, ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa a Regional Governor amene muli pano ndi members onse a NEC amene muli pano. Ndipereke ulemu Women for Change, Amayi Ticheze, Amayi onse a region, anyamata onse olemekezeka Chidanti Malunga, komanso ma shadows athu onse amene ali pano, ulemu wanu. Muli bwanji nonse? Ayi inenso ndili bwino. Pamalawi pachema Pamalawi paterera Ndikati pamalawi mundiyankhe kuti pachema. Ndikatiso pamalawi mundiyankhe kuti paterera. Tamvana? Pamalawi Pamalawi pachema, Pamalawi paterera. Chaka chino tadya chitedze. Fetereza anakwera mtengo kwambiri. Amalawi ambiri kuchokera ku Nsanje mpaka na kuchitipa amene amadalira ulimi anakanika kugula fetereza. Makuponinso awa AIP anabwera mochedwa kwambiri. Anthu ambiri sanapeze fetereza ayi. Ndiye chifukwa sanapeze fetereza chimanga chavuta. Chifukwa chake mtengo unakwera kwambiri kuno kukamale. Timadalira nthawi zambiri chimanga, nthawi zina chozilimira tokha, nthawi zina chogula, nthawi zina ufa. Zonsezo zakhala zovuta chaka chino. Takanika kudya katatu ifa kuno kukawale. Komanso anyamata ndi asungwana ambiri ali maskulu amene mafiza akwera kwambiri. Akukanika kupitiriza maskulu awo. Komanso iwo amene akumaliza ngakhala kale ma certificate ntchito sizikupezeka kwa achinyamata athu. Ndi ambiri achinyamata athu akudandaula. Komanso ena aiwo ngakhale akumapeza mwayi wa ntchito kandi kugwira ntchito mboma ka kugwira ntchito makampani. Anthu ambiri amene akugwira ntchito zinthu sizikuyenda iyayi chifukwa mitengo ya zinthu yakwera kwambiri pamene masalale yawo ndotsika kwambiri. Sizikugwirizana iyayi. Magetsi akwera mtengo, madzi akwera mtengo, zakudya zakwera mtengo, matransport akwera mtengo, zonse zakwera mtengo pamene masalale ndochepa kwambiri. Ndi Amalawi ambiri akufinyika dziko lino la Malawi. Komanso iwa mabizinesi kumene akumaka oda katundu wawo akuoda movutikira kwambiri pa mitengo yokwera kwambiri. Amalawi alibe ndalama, akabweretsa katundu odula uja akamwika pa mtengo otapezeka kena kake, iwo aja mapeto ake business zawo zikukanika, sizikupita patsogolo iyayi, zikufa. Akukanika kupanga phindu lina lililonse. Nawonso opereka ngongole sizikupezeka iyayi. Pamalawi zinthu zakwera atweti, zakwera mtengo. Mukuvomereza? Ndiye ndikatchula chinthu kunena kuti chakwera, muli rede, muopa, muchita mantha. Chimanga, chakudya, chovala, chokwera, chilichonse chakwera ndi ndani?
panyumba munthu akalephera ntchito mantani. Pa business munthu akalephera ntchito mantani. Pa munda munthu akalephera kulima mantani. Achakwera atani. Atana achakwera. Ubwino wa democracy. Ubwino wa democracy amalawi pa zaka 5 zili zonse. Timapatsidwa mwayi wakuunika mmene adindo agwirira ntchito. Ngati sanagwira bwino ntchito timawatani. Chotero achakwera atani. Zinthu zimene zavuta pa Malawi. Zinthu zimene zavuta pa Malawi ndi zitatu. Ngakhale tinalandira ufulu mu chaka cha 1964. Tili mu democracy kuyambira chaka cha 1994. Zinthu zimene zakhala zikutisautsa, zikubwezeretsa chuma ndi chitukuko cha dziko lino. Zinthu zake ndi zitatu. Choyamba, takhala Malawi tikusankhana mitundu. Tribalism, nepotism and cronyism. Takhala tikusankhana mitundu. Malo moti pa position iliyonse, kandi mboma, kandi maparastatos kulikonse, tisankhe ndi kuyika Malawi akuthekera kopambana pa udindo uliwonse. Sitimapanga zimene zijayiyayi. Actually, boma lililonse lakhala likubwera, lakhala likupanga perfect mchitidwe oyipawu wosankhana mitundu. Awa akabwera akutenga anthu akwawo okhaokha, maproject kupita kwawo kokhakokha, ndalama zikungopita madera okhaokha, ena onse osapitako china chilichonse. Kusankhana mitundu kumene kwachuluka kwambiri muno mu dziko la Malawi. Zimenezo zatipangitsa kuti tikhale ndi chuma chotsimphina nthawi zonse. Mukakhala ndi timu ya mpira mufuna muwine, mmasankha ma players abwino okhaokha pa position iliyonse cholinga muwine. Koma mukamasankhira anthu chifukwa uyu ndikumudziwa, uyu ndi m'bale wanga, chimenecho ndi chimene chatipangitsa ifeyo kuti chuma chathu chikhale ndi chitukuko chikha chotsimphina zaka zonsezi. Chachiwiri chimene chatisokonekera kwambiri dziko lino ndi katangale. Kuchokera 1964 kufika lero zakhala ngati kuti boma lililonse likumabwera pali nzake, likumabwera kupanga perfect mchitidwe oyipa wakatangale. Ili ngati beseni la madzi, ngati lili ndi mauna, mabowo, ngakhale mungatsire madzi mwa mtundu wanji mbeseni muja, sadzadza chifukwa muli nthata za njala zimene madzi onse aja zikwangola mabowo awo, iwango nenepa ndi katangale, ena onse akusauka. Ndiye vuto la katangale. Amalawi lativuta kwambiri zaka zonsezi zimene takhala tili pa ufulu wodzilamulira kuchokera 1964. Monga ndanena, boma lililonse likubweralo likumakhala kupanga perfect mchitidwe woyipayo. Nchifukwa chake lero ena amanena kuti ku Capitol Hill panopa kukasanduka a criminal enterprise. Chifukwa lero sungapese contract pachione, contract iliyonse ungapese iwe wamnyemera wina wake china chake, sungapese driving license, sungapese passport, sungapese china chilichonse mdziko muno pokhapokha wina wake umpatse china chake ajepo basi. It's a criminal enterprise imene takhala tikuyang'anira kwa zaka zambiri. Chifukwa chimenechi ndi chachiwiri chapangitsa kuti ife mzipata musakhale mankhwala, masukulu athu asakhale ooneka bwino, misewu yathu isakhale yooneka bwino, njala ikutipezayi kuti ntchito za ulimi musayende patsogolo kupita kwenda bwino, nkhani ya magetsi ndi mavuto amadzi ndi magetsi ndi zina zambiri. Zonsezi zatipangitsa ndi mchitidwe wakatangale umene ena akungotenga zonse pamene na wonse alibe china chilichonse. Chotsiriza chachitatu chatipangitsa kuti mavuto amene tili nawowa akhale akupitirirabe. Amalawi tikhale tikulira mayo nthawi zonse ndi nkhani ya incompetence poyendetsa boma. Ena adanena mbuyo, running this government is not a baby's job. Si ntchito ya ana iya kuyendetsa boma. Koma lero timangotengana kungodzuka kuti tikayendetsa boma, tilibe agenda ina iliyonse, tilibe plan ina iliyonse. Mapeto ake chifukwa tilibe agenda, mavuto onse watimaona. Incompetence in government
cluelessness in government ndi imene ikutipweteka ifa Malawi. Tinatenga maplayer osatha kumenya mpira, tinatenga makochi osadziwa kuti apange kochi timu ya mpira. Lero tonse tinakwera basi imene yakatigwetsera kupompo. Lero aliyense angolira, wina akulira kusowa ntchito, wina akulira njala, wina akulira kuti zinthu zikwera mtengo, wina akulira kuti nyumba yake kulibe magetsi, wina akulira kuti nyumba yake kulibe madzi. Mavuto onsewa ndi chifukwa tikumasankha adindo amene sakudziwa kuyendetsa boma. Chonse cha mabwera matinamiza kuti akuyendetsa boma. Tonsefe tingokhalira kulira. Malemu Dr. Saulos Klaus Chilima, tate wathu wa chipani cha UTM, tsiku lina adanena mawu awa poyang'ana mmene dziko la Malawi likukhalira ndi mmene zikuyendera. Ndifuna ndikukumbutseni zimene malemu Dr. Saulos Klaus Chilima zimawumuse mtendere zimene adatiuza ifa UTM. Ambuye Mulungu kumwambako muliko, ndipo pamene taunjikana pano muliponso. Mumamva mapemphero anthu. Lero imvani mapemphero anthu ono amene ali apa. Apemphera alira nthawi yayitali. Amasuleni ndikuwachotsa mu ukapolo wa Satana. Dziko limene munapasa kuti ndilawo lero akusanduka mu ukapolo. Tichosereni ululu, tichosereni nkhawa, tichosereni mantha. Chifukwa inu lamene munatipasa dziko lino la Malawi. Sife amphawi, sife akapolo a munthu wina aliyense. Koma ndife anthu anu amene munatilenga m'chifanizo chanu. Mutipasa dziko lino la Malawi kuti tizisangalalamo. Chosani nkhawa pa mtundu wa Malawi, imvani mapemphero wawo. Lero tikuliperekanso dziko lino la Malawi m'manja mwanu, kuti mapemphero kulira kusala kumene wachita mtundu wa Malawi, inu nokha muyankhe mapemphero amenewo. Pamene tikumaliza pano ndibwereze mawu onena kuti ngakhale mdima ungakule chotani, kucha ndithu. Ngakhale tingaone zowawa zotani, ulemerero ukubwera. Inu nonse muli apa, musaope, musafowoke, mukhale chikhulupiriro. Chifukwa zonse zimene zikuchitika lero kumwambako analemba kale kuti kuno ku Malawi tsiku la lero tizakhala pachinkana twako. Ndipo chifukwa tonsefe timayimirira mbendera iyi, lero tonse tikunena kuti chifukwa cha mbendera iyi Malawi muno mukhalanso mtendere. Malawi muno sitiopa, ndipo ngati titafe tidafa chifukwa cha mbendera imeneyi. Sitikukuopani, sitifowoka, ndife Malawi. Ambuye Mulungu kumwambako muliko, ndipo pamene taunjikana pano muliponso. Mumamva mapemphero anthu. Lero mapemphero anthu ono amene ali apa apemphera. Ife sitikuopa, ndipo tanyamuka ngati ana amalemu, ana mkango malemu. Pa 16 September UTM ikupanga boma. Monga mmene anenera olemekezeka Dr. Kambala, ife tiyenda paliponse, constituency iliyonse. Inoyo ndi achidanti Malunga, achidanti Malunga ukayiwina constituency. Komanso mashado onse ajana imapa, wamakonstituency awo onse akukawina. Ife ndifana mkango, tiyenda paliponse. UTM ikupanga boma pa 16 September. Zimene UTM ipange ikalwa mboma pa 16 September, nazi tsopano muzimvere zimene UTM ipange tikalwa pa 16 September. Malawi amene tidzamange limodzi modzipereka ndi mosawiringula wokhala ndi chitukuko chofanana dziko lonse. Ndi nthawi yoti chipani chathu chisinthe tsogolo la Malawi kukhala dziko lotukuka. Tizayika ndalama mu ulimi wa makono, ulimi wa mthirira ndi mafakitale okonza zokolola. Palibenso zomagulitsa kunja zinthu zopangira katundu popanda kupanga phindu. Kuonetsetsa kuti za ku Malawi ndi zinthu za mtengo wapatali ndi zosavuta kugulitsa kunja.
ulimi ngati bizinesi ndi minda ikuluikulu zidzathandizira kusasowa kwa chakudya, kupezeka kwa ntchito ndi kupanga chuma chofikira wina aliyense. Kwa nthawi yayitali chuma kuchokera mzachilengedwe zathu chapindulira anthu akunja. UTM idzasamalira zachilengedwe zathu pozikonza bwino, kupangira zinthu m'mafakitale ndi kugulitsa zinthu zopangapanga ndi cholinga chopezetsera anthu ntchito ndi kupanga chuma cha dziko. Ndizomangamanga zapamwamba komanso malo ochititsa kaso kuphatikizapo misika yokhazikika. Malawi adzakhala limodzi mwa maiko otsogola pa ntchito zokopa alendo mu Africa, motero kubweretsa ndalama zakunja ndi kupereka mwayi kwa anthu athu. Tidzapanga mafakitale opanga dziko la Malawi kukhala lodzidalira, kuchokera kuzomba nsalu mpaka njira zamakono pochita zinthu. Tidzapanga zinthu, kuchita mokadaulo ndi kugulitsa kunja, kupanga ntchito zosawerengeka. Nthawi yomangoyankhula yatha, ndi nthawi yochitapo kanthu. Kusintha wachitatu pakachitidwe ka zinthu kwafika. Tsogolo lanu, ufulu wanu pa chuma, Malawi wanu. UTM yakonzeka. Nanga inu? Pa 16 September tiye tidzavotere Dr. Dalitso Kabambe, mwamuna yekhayo amene angaongolere dziko la Malawi kutukuka pa chuma mokomera aliyense. In 1963 kuti tifuna ufulu odzilamulira tokha tinakwanitsa. Tinalumikizananso mu 1988 mpaka 1994 tifuna ufulu wa democracy tinakwanitsa. Pa 16 September nsanje mpaka na kuchitipa Amalawi tikulumikizana, tatopa ndi njala, tatopa ndi umphawi, tatopa ndi kusatukuka kwa dziko lathu, tatopa ndi kusowa ntchito, tatopa kuyenda misewu ya potholes, tatopa kusakhala ndi mankhwala. Zonsezi tatopa nazo pa 16 September. Amalawi tilumikizana kubweretsa UTM mboma ikonse tsogolo labwino. Third revolution taipanga launch lero pano pa Masintha. Mu third revolution imeneyi ili ndi nsanamira zitatu zinayi za third revolution. Nsanamira yoyamba ndionena kuti ife a UTM monga mwa dzina lathu united, ifeyo a UTM tidzathetsa tsankho ndipo silidzapezekaso dziko la Malawi kuyambira pa 16 September. Sitidzafunsanso kuti omachokera kuti pofuna kumulemba ntchito munthu aliyense malingana ndi kuthekera kwake. Merit only ndimene tidzagwiritse ntchito kuthekera kwa munthu apeze ntchito, apeze contract, zinthu zimuyendere. Meritorious government ndimene ikubwera ndi UTM yongoyang'ana kuthekera kwa munthu ndi kwa mtundu wanji. Ndipo aliyense amene adzatsankhidwe ngati minister, kaya ngati PS, kaya ngati director, kaya ngati chief executive officer, kaya ndi waku MBC, kaya ndi wakuti, aliyense adzasankhidwa only on merit. Sipadzakhalanso kuyang'anira kukanisira machokera kuti ndiwe wa mtundu wanji. UTM ikubwera kudzathetsa mchitidwe umene wakhala kuti sautsa kwa zaka 64 wosankhana mitundu. Mchitidwe umene ukuyambira pa 16 September watha ndi UTM. Tikabweramo ife a UTM pa 16 September chachiwiri tidzapange ife tidzathetseratu katangale. Chimene tidzapange ife nchonena kuti kandi mboma kandi kampani ya boma chilichonse chisanalipiridwe tidzapanga pre-inspection audit. Tidzakhale ndi ma auditors oyang'ana chilichonse chisanalipiridwe. Kodi ichi ndi mtengo wake amene afuna alipiwa mtundu wanji, pansika chimene chimagulira mtengo wanji, nanga njira amene munapezera munthu uche munayipezera munthu mwa mtundu wanji. Ndi cholinga apange certify kuti mtengowo ndi woyenera, value for money, right price. Njira anagwiritsa ntchito ndi yoyenera, sanatengere kuti kumusankha munthu chifukwa cha mtundu wake ndi zina zotero. Tikapanga zimene zija mwezi ukatha, department iliyonse ya boma, ministry, kampani yonse ya boma tiziyenderatu kupanga ma audits a monthly ounika kodi ndalama zinagwira bwanji mwezi umene uja. Pamene zasokonekera munthu titengeretu kuti akayankhe mlandu wake ku bwalo la milandu. Ndipo tidzaonetsetsa kuti bungwe la ACB lapatsidwa full independence
autonomy komanso kugwira ntchito kemwe ukadaulo idzapatsidwa anthu oyenera komanso idzapatsidwa ndalama zoyenera zogwirira ntchito lake. Ndicho linga mabowa beseni onsewawa tidzatsekere tikatsekera dziko lathu likhoza pita patsogolo. Popanda kuthana ndikatangale dziko lino palibe kutukuka tikhala tikulira mayo mpaka nakalekale. Ife UTM tikalowa mboma ntchito yathu yachiwiri ndiyothana ndikatangale once and for all. Ndicho linga kuti dziko lathu lisinthe liyambe kutukuka. Chachitatu UTM idzayika ndondomeko zabwino zoyendetsera dziko lathu. Tidzaonetsetsa mu ndondomeko zimenezi kukakhala nkhani ya ulimi tidzaonetsetse mu zaka ziwiri zoyambirira za UTM fetereza yense tizidzamugwiritsa ntchito dziko lino tizidzapanga mafactory athu a dziko lomwe lino. Komanso fertilizer tidzaonetsetse ikamata 2 years tikupanga muno mtengo wake usazadutse 50,000 kama 50 kg back. Limene ndiye promise yathu ya ife UTM. Tidzaonetsetse fertilizer kupezeka. Aja amene sangathe kupezeka kupeza fertilizer monga tinkachitira mu nthawi ya malemu a Bingu adzathandizidwa kupeza fertilizer mu program ya subsidy ya iwo okhawo amene sangathe kukwanitsa kugula fertilizer. Tidzapange zimenezo. Komanso iwo amene angampeze fertilizer pa ngongole amene adzathandizidwe adzapeze fertilizer pa ngongole. Tidzayikanso ndalama ku nduna wa zaulimi 500 billion kwa chaka ndi chaka. Ndicho linga tikalimbikitse ulimi wa nthirira mu zaka 5 zimene tidzayika ndalama zimenezi tidzapanga irrigate dera losachepera 1 million hectares dziko lino la Malawi. Masamu ake 1 million hectares iwo adawerengedwa kale kuti pali madera amene kuli mitsinje tingathe kupanga madamu along the lake shore Bwanje Valley Lower Shire kumene tingalimbikitse ulimi wa nthirira malo onsewa kukwana 1 million hectares. Ifeyo a UTM mu zaka 5 tikamadzayika 500 billion kwa chaka ndi chaka mu ntchito za ulimi tidzalimbikitsa kwambiri ulimi wa nthirira. Fertilizer akatsika ena akumpeza wa subsidy ena akumpeza wa pangongole. Tili ndi ulimi wa nthirira tikulima kawiri kapena katatu zolima. Amalawi tidzayamba kudya katatu. Tidzanena bye bye kunjala. Tidzayamba kudya katatu dziko lino. Tidzakhala ndi 500 billion kwa China tidzayike m'mafakitare. Zonse zimene ife tizilima kumunda monga taonera kandi tonje tidzakhale ndi machineries. Tidzakhale ndi mafakitare opanga umba nsalu. Tidzakhale ndi malo kumene atera azasoka zosiyanasiyana. Ma uniform a UTM, ma uniform a MCP, ma uniform a TPP, ma uniform a PTP, ma uniform a zipando zosiyanasiyana tizidzasoka m'Malawi muno. Komanso ma uniform ana skulu ana akuchipatala asilikali athu apolisi zovala zonse timazifuna m'Malawi muno. Tikumadzigula kunjazi tidzakhale ndi mafactory oti tidzazipanga dziko lomwe lino. Mu zaka za 1970 1980s dziko lino lidayamba kupanga zambiri zimene tikudzigula lero kunja. Timapanga toka sapato dziko lino, timapanga zovala toka dziko lino, masopo onsewa timapanga toka dziko lino, mafuta timapanga toka dziko lino. Tinali mafactory ku Blantyre, tinali so mafactory kuno kulilonge ku Kanengo, mafactory opanga zonse zimene ife Malawi timazifuna. Mu zaka zangodutsazi chifukwa cha kusokonekera kwa chuma mafactory onse anatsekedwa lero zonse tikutenga kunja forex kutivuta kwambiri. Ife UTM tikalowa mboma pa 16 September tidzayika 500 billion kwa chaka ndi chaka mu ntchito za mafactory. Ndicho linga mafactory aonse aja tidatsekatseka aja abwererenso ku dziko la Malawi. Ndicho linga choti anthu ambiri akukawale kuno azidzapeza ntchito mafactory. Tidzaonetsetsanso mafactory akulipira masalale abwino. Zimenezo ndizipangitsa anthu ku dziko lonse lapansi adzikhala ndi moyo wabwino, akhale pa ntchito yabwino, akhale ndi masalale abwino. Zimenezi zidzapangitsa moyo wawo ukhale wabwino. Chotero ife a UTM tikulonjeza zatsogolo lowala kwa Malawi onse.
tidzayika ndalama za nkhaninkhani mu ntchito za mafakitare cholinga chonena kuti ifeyo ambiri amene sili pa ntchito tizapeze ntchito. Anyamata a director a youth anena anyamata ambiri sali pa zintchito, ena ali pa ntchito zolandira masalari ochepa. Pa 16 September pano mavuto amenewo UTM ikudzathetsa mavuto onsewo. Tidzakonza chuma chizakhale chabwino, tidzaonetsa mali mfakitare adzathandizire zimenezi. Komanso ife UTM tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Mu dziko lino tikudziwa kuti kukasiya kuli mgodi wabwino umene sinautsegule. Uko kumakanjira tili ndi mgodi wabwino, tili ndi Malingunde kuli mgodi wabwino, madera ambiri tili ndi miyala ya mtengo wapatali ya migodi yonse ija sitinaitsegule. Ife UTM tikalowa mboma tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi, ndi cholinga migodi yonse ija tidzayitsegule mu zaka zathu 5 zoyambirira. Ndi ndalama zimenezi 2.5 trillion imene tidzayike chaka ndi chaka 500 billion ku nkhani za migodi. Tidzatsegula migodi yosachepera 10 imene idzalemba chinyamata ambiri, idzathandiza dziko lathu lipite patsogolo. Tidzakonze nkhani za forex ndi mavuto ena a dziko lino. Ife UTM tikalowa mboma tidzaonetsetsanso talimbikitsa ntchito zokopa alendo. Tidzaonetsetse madera ambiri amene tinawo ife tayikako 500 billion kwacha kulimbikitsa ntchito zokopa alendo, ndi cholinga anthu ambiri apeze ntchito, anthu ambiri adzibwera kudzaona ntchito zathu za nyama, za nkhalango, za panyanja, za mapiri athu ndi zosiyanasiyana zambiri zakhale zikubweretsera ndalama zopititsa patsogolo dziko lathu. Chotsiriza chaka ndi chaka ife UTM tidzayika 100 billion kwacha ku konsolo iliyonse ngati ndalama yoyambirira. Ndi ndalama imeneyi amakonsolo aonetsetsa misewu yakonzedwa bwino, aonetsetsa muzipatala zathu zazing'ono ndi za maboma zomwe zimene zili ndi zipangizo zonse zoziyenera, anthu ake onse amene akulipiridwa bwino m'malo amene aja, komanso kuli mankhwala kuzipatalazo. Ndi ndalama imeneyi adzakonzetsere masukulu onse, masukulu adzakhale abwino. Ndi ndalama imeneyi kumene kulibe malaini amagetsi kudzapite malaini amagetsi, amalawi ambiri akhale ndi nyumba za magetsi. Kumene kulibe madzi, mapaipi amadzi apititseko, amalawi ambiri akhale ndi madzi aukhondo abwino. Chotero ife UTM tikabwera konsolo iliyonse pofuna kuthana ndi mchitidwe oti boma likalowa mboma ndalama zambiri zimangopita kumene kwa president akuchokera, ife tidzaonetsetsa kuti aliyense kuyambira ku Nsanje mpaka Chitipa akulandira mofanana. Poyambira 100 billion district iliyonse imene ija ndi injection ya pa district, ndalama zizipanga circulate pa district, zidzathandiza kuti ma suppliers, ba contractors onse ochokera pa district paja ndalama zipange circulate pa console pa district paliponse. Console iliyonse, boma liliyonse lidzitukuka paloka, tizipikisana nkutukuka kwa mabomaku kuti zakhale zonse zabwino. Chotero kuno kumasintha ndi ndalama imeneyi alilongwe adzaonetsetsera abweretsa madzi kumano kumene kube madzi, magesi kumene kulibe, ndi kulithandiza kukonza zina zonse. Chotero ife UTM tikubwera ndi third economic revolution. Economic revolution yoonetsetsa kuti dziko lino tiyambe kulikonza, tilisinthe, tithane ndi nkhani ya njala, tithane ndi nkhani ya umphawi, tithane ndi nkhani yosatukuka. Tatopa ndi kuwuzira kuti dziko la Malawi ndi limodzi maiko osaukitsitsa pa dziko lapansi. Nkhani imeneyo tifuna tisinthe, ifeyo tiyambe kutukuka, dziko lathu likhale dziko lowala, dziko labwino loyamba kutukuka. Tikuyamba pa 16 September pano, ino anthu akuno kukawale pamasintha pano mukakavotera UTM kulowa mboma. Chotero ndi kumemeni mukavotera UTM ilowe mboma. Mwaona mamulumutsa na useya chanabweretsa kutsogolo kuno, madokotala okhaokha ndi ophunzira bwino. UTM idzayika anthu odziwa ntchito zawo zabwino ndi ukadaulo wawo athandize dziko lino lipite patsogolo. Ife kutsogoloku tagwirapo zimenezi, tadziona tikamalowa mboma sitikafunsira wina aliyense yayi, tikudziwa chochita from day one. Tikonze chuma cha dziko lino, tikonze zimafakitare,
za ulimi, tikonze za migodi, zokopa alendo, zonse tizikonze, dziko lathu liyambe kuyenda bwino. Lero pa Masinda pano, mpamene UTM inapanga launch chipani chake ngati UTM. Lero pa Masinda pano, tapanga launch third economic revolution. Masiku 7 aliwonse. Chimene taonetsa pachi, chiyamba kupita kuma TV stations onse. Titumwiza ndi kumwasa kuma WhatsApp messages konse, ma platform onse, tipanga blast dziko lonse kuti anthu adziwe chimene UTM ikudzapanga. Ikamata 7 days titulutsa za ku agriculture. Kodi ku agriculture tipanga za mtundu wanji? Ikamata 7 days ina titulutsa za ku migodi, tipanga za mtundu wanji? Ikamata 7 days ina titulutsa zina zonse zimene ife tazika manifesto yathu. 7 days iliyonse date with us in UTM, tikatukuuzani zimene ife tidzachite. Masankho apa 16 September songo votera Nganyawi kapena Nganyawi yayi. Masankho wa votera kusintha dziko lathu litukuke pachuma, kusintha dziko lathu, tiyambe kuyenda njira yokonza dziko lathu ndi miyoyo yathu ikhale abwino. Zikomo kwambiri chifukwa munabwera maunyinji motere. Ndakunyadirani, ndakuthokozani, Mulungu akudalitseni. Zikomo, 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 zikomo. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.